Ju ju patturu turu, bab-bei ma-bon lok, pospeye somajje somare lok, toma idu mui ecche aro ekko elung nuo video loi. Te se video bo ei banei pangotte ole karonan ama adamot ikko mile ma-bon osugot sangadik bujer. Ta nang ole Poittebi, nego nang ole Sojit. Idu Silsurit, Mamit district, Mizoramot, bazar line-o hure tan tara. Tar osukkan ole romu cancer. Te dui ek bojoro akkettun dhuri ei osukkan tar iye guri ejer, iye buji ejer. Te ikkunu moddedi ei hospital jeye Aizawl, jene jei operation guri dibatte hoyon. Hintu operationor dukker bisoy, ter tenga poje nei karone operation guri no pai. Te senottei ei video maddhome toma sittun di ek tenga sombol magi dongor. Tumi juni ei video bo jara jara dego, ekkena doye guri share guri do. Te ta ei tar account number, GPay, PhonePe mui mo description-ot di dim. Te sot je je di ek tenga pare tare sombol gurile kaledan ek poribare hoide ole kaledan golle ta jibonan hono baje, hono bajeni. Ikkine agede ole osugo obostai, se photo boyo mui tomare iyebo di dim, description-ot di dim. Te tumi ekkena doye gurinei guri ja jedukko pare sombol guribatte ei hojoliyan toma sidu telo. Aro ek pola juju, patturu turu, bekkunore suge santiye thakko.